Шупашкарти Граждан урамӗнчи ишӗлнӗ ҫурт тӗлӗшпе тӗпчев вӗҫленнӗ. Аса илтеретӗп, инкек пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче пулнӑ. 1958 ҫулта тунӑ ҫурт Пӗтӗм Раҫҫейри сусӑр ҫынсен обществин харпӑрлӑхӗнче пулнӑ. Унта тӗрлӗ организацин суту-илӳ офисӗсем вырнаҫнӑ. Ҫуртӑн пӗр стени подряд организацийӗ никӗсе ҫирӗплетнӗ чухне ишӗлме пуҫланӑ. Телее, вилнисем тата аманнисем пулман. Ҫак ҫуртӑн хуҫине 2 миллион та 800 пин тенкӗ сиен кӳнӗ. Ҫак инкек начар фундамент ҫине пристрой тунӑшӑн тухнӑ. Стенана хӑпартакан фирма директорӗ айӑпӗ ирттернӗ экспертизӑпа ҫирӗпленнӗ, унӑн тата свидетельсен допросӗсемпе. Халӗ айӑпланакан кӳнӗ сиене майлаштарать. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсене пӑхса тухма Шупашкар хулин Мускав район судне янӑ. Строительство организацийӗ ишӗлнӗ стенана хӑпартнӑ, унсӑр пуҫне тӑкаксене саплаштарма тивӗ.